Ego nunc altera manu telefonum, altera sigaretta, ergo vivere non posso. Comunque. Seguiti. Vedete. Nunc pervenimus ad Caponium. Aut Caponium, quod est plenum plantarum corundam. Est hortus conclusus. Modo suo. Et sunt plantae quaedam cum spinis, quorum nomen ego quidem ignoro. Sed est aliquid pot intuit. Beh, sunt cacti. Etiam latine? Certe, cacti. Est nomen graecum, pro cactus. Ah! Ergo, cactus, latinum nomen cacti, alio non est nisi graecismus, unus ex plurimis graecismis, linguae latinae. Descrivam. Sunt cacti. Sunt cacti. Problema est quod brachium meum dolet. Dolet. Quia sustineo telefonum. Sed est exercitatio. Si vis sustineo. Oh, gratias. Nunc... Si vis sustineo. Tibi... Tibi diva. Telefonum. Es versus epodicus. Si vi sustineo tibi diva telefono. A me commentum. Ipse commentus sum. Est hemistichio hexametri. Si vi sustineo tibi ergo estrimeter dactylicus diva telefonum et trimeter trocaicus. Viste tu explicare quid sit versus epoticus? Eguinter in vivam. Salute. Ego nunc. Altera manu telefonum. Altera sigaretta. Ergo vivere non posso. Comunque. Protevivam. Gratias. Versus epoticus es versus qui usurpatur in epodis et epodion es versus qui constat ex multis metris sum metra epodica exempli gratia, beh, in letteratura latina potissima metra epodica sunt coratiana. Ex epodis prati. Si exempli gratia dactylos cum iambis misces hoc est epodicum. Exempli gratia. Ego controcais. Controcais misqui. Sed. Oh, repete quae su versum tuum. Si me menisti. Si vis sustineo tibi diva telefonum. Esne et nunc dicmi illud Carmen horrida tempestas. Certe est epodis. Horrida tempestas caelum contraxit et imbres nives et erupi piove. Sinum perpera meni. Recte, mi venisti. Sed versus meus similior est alius cui iustam versus eiuste orati, qui est? Diffugere nives gratavic veris et favoni. Ah, illud. Diffugere nives gratavic veris et favoni. Da hunc sit macchinae carinas. Solvitur acris iems gratavic veris et favoni. Ah, no, non diffugere nives. Solvitur acris iems gratavic veris et favoni. Diffugere nives. Sivis sustineo tibi diva telefonum. Ego commisqui dua Carmina, quia est etiam aliud Carmen diffugere nives, rediuntiam gramina aliquid. Sed puto, versus meus, idem est. Ut solvitur acris iems gratavi veris et favoni. Sivis sustineo tibi diva telefonum. Cool. Sponte factum. Sponte factum. Il sempre sponte versus facit. Ego sponte oratius. Adequando sponte Ovidius. Et tu quendam versum antea intercenam effecisti?
multos sed de arte docendi ergo non escanis. Escanis. E... multos sed de arte docendi ergo totum carmen configere debeo. E guarda, tu facuti placeat nam figent cetera per se. Ah, certe, lo quebamur de methodis didacticis et quid faciendum magistro esset ut doceret. Ego quod ad me attine non multum fido methodis didacticis. Saltem non fido illis qui leguntur in enciridis. Quia, beh, multis de causis quas nunc narrare taediosum. Satis est ut efficias ut disciplina tua ametur. Hoc mi voleva in lo verso. Tu faputi placeat? Per fien, nam fien cetera per se. E mi placent versus Lucretiani. Ego. Hodie... Lucretius est mi auctor. Antequam finem faciamus taeniolae, volu narrare, hodie ego kenam non cautem perfumavi ergo ergo bibere posso tibi in scolam reverso. Oh, gratias. Quia hodie est primus dies anni scolastici in Italia et in scolam reverso. Saltem in scola mea, che non ho le scuole io in die in chi viunt. Mea odi incepta. Mea odi incepit. Volo narrare breviter. Qui a volo i breve in pelliculam facere. Dum... Igian sumus in sexta minuta. Oh, itaque, proper andum est. Annun. Bene, ecco prandium parabam. Dum prandium parabam. Ego qui telefonum sustineo festinare volo. Quit ni ego sustinem. Okay. Itaque utrunque brachia exercebimur. Dabimus vices. Yeah, dabimus vices. Itaque, ego hodie, dum prandium parabam, shakshuka quidem, Stephanus legit Lucretium. Legi. Et ante duos dies, dum cenam parabam, Stephanus legit Lucretium. Legi. Dum parabam? Semper, Lucretius semper lego ea cenam parante. Et Lucretius est stali qui cum cena, non dico parata, sed tamen paranda. Bene convenit. Optime convenit. Ego, dum parabam, ille legit. Et fut pulcrum, quia aliquid be, ille legit, ille prae legit, versus Lucretiani, et explanavit. Explanavi. Explana. Hec omnia ea poscente. Me poscente. Nolo imponere Lucretium, nolentibus. Alis vicibus, Stefano prandi operante, ego legi, Catullum. Catullum? Vel Ovidium. Certe. Vel Euripidem. Vel chitara tecini. Oh, est mi gratissimum, si ego coco, et ea Carmina sua, et cantica sua, cani. Cantica quae cito publicabit. Quia tu incidisti, et bene est quod. Ego incidi. Commone faces, quod me commone faces. Nam cito publicanda sunt. Be, mi Lucretius nunc multo, multo magis placet, quam solebat. Oh, Lucretius est... nolo longiore facere pelliculam, sed... Hoc satis esto. Lucretius est... certe inter maximus, non dico poetas latinos, sed inter maximus poetas totius historiae. Totius historiae. Sid ni in proxima pellicula de Lucretio loquamur. Bel tu... Placet. Placet. Aliquid docebes, ego rogabo. Legendus est, Lucretius... Lucretius est aliquis de quo non loquaris, sed quotius legas. Legas. Est aliquid quod gustandum est. Non est alis quod tractandum, sit. Gustandus est Lucretius. Gustate, et gustabimus. Interia valete.